Джохаран меллаша маршалла ду шуьга. Кхо де дукха еза а. Сен ю? Мадина. Шу президентский канал ю? Ю. ТӀаккха Салмане шуьгара маршалла ду. Да. Ша Дагестане баьхкина хьеша ю Салмане. Мила ву Дагестане веана? Цхьа йоӀ ю Зульфия бохуш. Ледара ю. Крупным планом. Баркалла, Дела реза хуьлда, дукха яьлла ши. ГӀур вац, хьуна Со хьо ца вац, со хьо дуьхьал вац, сан хӀума ду. Хьо дуьхьал вац, сан хӀума ду. Бажа, со ваккха. Ира? А? Ира. Салам, салам. Мегар ду? Эли, вай, гур, хьажа, хьажа, эли. Кху хьадаьхкинчу вай, хьажа. Цхьа хӀума дина. Знаешь, догӀуш лелаш лелар ду вай. الله أكبر. الله أكبر. Тхуна хӀокху чу эскар дӀадаккха лаьа. Тхуна машаре, хӀокху тхайн махка чу даха лаьа тхуна. ХӀокху халкъана массарна а и ду. Хьо мичара ву? Кхуза Набира ву? Хьо Набира ву. Тхан адамашца хӀума ма дац тхан. ТӀаккха тӀе буманаш етташ, тӀе кеманаш хьийзаш, тӀом беш. ТӀаккха хӀокху чохь хӀара лелош дерг хьашт доцур ма ду. ХӀокху халкъана эскар арадаккха лаьа-кх. Тхуна машарехь тхайн махка тӀехь даха лаьа тхуна. Кхуза Ӏамадо хьастагӀа дӀайоьдуш догӀу меттера, поворотехь йогӀийна, дӀа Хошкалдахь йогӀийна колонна тӀера охьаяссийна снарядаш, химический снарядаш ю боху. Уьш цхьаболчохь хьалаьхьа боху и снарядаш. Уьш царна гайта йолуш ю боху хьалха. И химический снарядаш ю боху, цара вайна использовать йинарш, оцу дийнахь оцу Гуьмсеш тӀом болчу дийнахь чу йохуш ерш. ТӀаккха и ду. ШолгӀа, хӀун ду аьлча, хӀара халкъ де, буьйса доцуш хӀокху лаьттара долуш ду, Дала мукъалахь. Тхайн ницкъ мел бу. Дела тхойций ву, Дала мукъалахь. Вай массарций, вай хӀара гӀуллакх и оьрса йолчу арабовллалц хӀара гӀуллакх дӀакхоьхьур долуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла вай. Аллаху акбар! Вистхила, хаза вистхила, вистхила. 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 Тхуна кхин хӀума дац. И елший тхуна оьшуш вац-кх. Ва ду да вай дезаш ду. Эскар арадаккха лаьа. Адам халчухь ду, бусалба динехь дуьйжуш дац. Эскар арадаккха лаьа тхуна вай. Кхин дийца хӀума дац. Баркалла, Дела реза хуьлда. Дала аьтто бойла. Амин. Массеран бойла. Ризкъ дахзин тӀе бац уьш. Бер шу тӀе хӀун гӀерта? Ца беш санна, велас, велас, ца витас, витас, а. Хьаста догӀе чуьра хьаболуш бен мирный жительш бай, байракхаш ду хьаболуш бен, и мирный жительш дан, оцу кеманаш тӀеетташ, нах байина хьуна. Шаьш цхьаъ а тяжёлая артиллерия применять йина яц боху Гимзе чохь. Оцу Делан вархьано дийнакх. Кеманаш цхьаьна тӀехь применять деш чу ма йиттина, и мирный житель оцу новкъа хьаболуш бен, и некъаш тӀехь тӀеетташ хӀаллак ма бина. И сайн лично сайн шина бӀаьрга вайна ву, шина оцу веана ван велла. Машен чу ведчи ца ваьлча, кеманаш тӀеетташ. Цаьрга хьоьжуш Ӏийна. ТӀаккха цара бекъ буттуш болу и пуьчаш бац. Уьш вайх тешаш бац, вайн хаза гӀарт даьлла дан, миччара балина, хаза закон журналисташ балина. ХӀара Ӏазап цара вайн тӀехь хӀоттийна дара, хӀара дӀагайта дезаш ду. И ду-кх сан ала. Дала аьтто бойла. Как давай? ХӀума дац, гӀовгӀанаш яц, хӀума дац. Шу тангар ду? Аллаху акбар! Муха ду гӀуллакх? Дика ду-кх, дика ду-кх. ХӀокху дӀадойдош дац тхо тхаьш делчи, нохчий кӀентий бахьана долуш хӀокху дан Дала реза ду-кх. ХӀара хӀун меттиг? Дала мукъалахь. ХӀара эн най бер Хошкалдахойн юкъ ю. Хошкалдахойн юкъ ю-кх. Дуьхьал дахьала.